Abantu ke baye bakhubeke xa bendifowunele bathi, Prince, ndizawube ndinenkonzo endaweni ethile, ungeza. Hayi mntanasekhaya, uxolo ndiyaphangela. Isizathu sinye ke, exesheni elininzi ndiye ndithi uma ndiya kwinkonzo mhlawumbi ndifike phayana ikhona iinkonzo eziyikhwazayo iingoma and ndingumntu ophilayo ke mna engomeni. Ndifike nyhani phayana kukhwaza ingoma kumandi kunjeya, nam ndikhwaza ingoma. Kodwa shulti umgangatho wengoma, indlela ezawulandelwa ngayo uhle apha kum ungehli kumntu walapha. Ndake ndaya kwenye inkonzo apho ndathi uma ndifika phaa kuloo nkonzo ndicula iingoma ezaziwayo, igama lami ndingu-Alfa, igama lam. Azange ndalandelwa phaa, ndingu-Omega, abantu bajonga ezantsi, abantu bayana ngamehlo, bamane beqhuthana bekhombisana ngam. Yebo laa nto vele yandidika ndaqonda uba uba bekuthiwa ndingumntu orude ndizawuvele ndiphume ngoku ndihambe. Ndahamba ke ndayoma phayana ecaleni, qonda umsindo endinawo. Ndahamba ndayomela ecaleni. Nalapha njengoba kushunyelwa maan, uthi xa uqala umntu esashumela, tata nawe mntana ufuna ngentana imizwa ingoma ithathwe qhiwu, andihambise ndithathe indawo kuwe nesaziso. Then ungalindi ndigqiba uthetha ndiqonda uba kwenziwani apha, ndaqonda uba andiphinde ndisize apha. Exesheni elinintsi ke abantu bawubona singafundi ezinkonzweni zabo asamkeleki kwezi nkonzo. Wesi ungaziwa, ndaqala ingoma ngekhiyi efanayo yalandela, wayiqala omnye umama waphaya ngekhiyi efana le ndiqale ngayo, walandela yakhwaza ingoma nyuka phezulu. Apho yazi ndohlala phantsi ndatyhafa ndaqonda uba bazalwane nenzani kanti apha eziyoni, nenzani apha eziyoni bazalwane.